Allahu, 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 Allah, Allahu, Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallahi wa bihamdih, adada khalqih, wa ridha nafsih, wa zinata arsyih, wa midada kalimatih. Wassalatu wassalam ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ya Rasulallah, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sebelum saya lanjut, engka dua tellu aga-aga melo urampengekki. Yang pertama, ketika kita masuk ke dalam masjid, kita dianjurkan oleh Nabi untuk sholat sunat. Apa dasarnya? Makkeda Nabitta, "Idza dakhala ahadakumul masjid," narekko salah sewwamu tama masigi'e, "fala yajlisa," aja mutudang, "hatta yusalli rak'atain," gangka massempajammu dua rakaat. Mungkin ada jamaah yang bertanya, "Tadi saya perhatikan Ustaz masuk masjid langsung duduk, tidak sholat." Tabe Bapak Ibu, engka narampe gurutta, iyako tamaki seddie masigi, kan hadisnya nakkeloreki Nabitta massempajang. Tapi kalau tidak sempat sholat, kita ganti dengan zikir. Jadi bagi Bapak Ibu yang merasa datang di masjid ini tidak sempat sholat sunat dua rakaat kemudian duduk, maka melalui kesempatan ini tabaca lalo ye. Aga ibaca? Makkedai bacana, "Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim." Dibaca empat kali. Itu pengganti sholat sunat dua rakaat sebelum duduk. Yang kedua, kalau Bapak Ibu ingin mendapatkan malam ini pahala lebih dari Allah, maka saya sampaikan kepada Bapak Ibu, ketika masuk masjid harus berniat untuk iktikaf. Tabe maraja. Yang namanya iktikaf, Bapak Ibu, tidak mesti bermalam di masjid. Namo sijammi ko masigi'e, sitengnga jammi ko masigi'e, 10 menit ko masigi'e, 5 menit ko masigi'e, atau 1 menit kita berada di masjid, ketika Bapak Ibu berniat untuk iktikaf, maka Bapak Ibu dapatkan pahala iktikaf. Makanya saya sampaikan kepada jamaah, supaya waktu kita malam ini tidak terbuang begitu saja, maka saya sampaikan kepada jamaah, bagi Bapak Ibu yang belum niat untuk iktikaf, silakan kita berniat. Niatnya seperti ini, "Nawaitul iktikaf ma dumtu fihi." De uapala bahasa Arabna, Ustaz, abbasa Ogini. Uniakeng iktikaf e selama engkaka ilalenna masigi'e. Berapa menit atau berapa jam ke depan kita berada di masjid ini, selagi puraki mannia, maka insya Allah kita dapatkan pahala iktikaf di sisi Allah. Ini penting untuk saya sampaikan. Kemudian yang ketiga, malam ini kita akan bahas tentang maulid, kelahiran Rasulullah. Tentu banyak-banyak dalam pembahasan ini saya sampaikan, saya sebutkan nama Nabi. Makanya Bapak Ibu, kata Nabi, "Al-bakhil, tau sekke'na sekke'e, man dzukirtu indahu falam yusalli alayya." Narekko nengkalingi asekku iteppu, na de nassalawa lao ria, inatu yaseng tau sekke kaminang masekke, jamaah dimuliakan Allah. Kemudian tomatoakku engkae hadir, ini saya ingin bertanya sama jamaah. Sebelum saya mulai ceramahnya, saya ingin bertanya. Kira-kira Bapak Ibu kega mega? Tello'e ga kira-kira mega atau tauwe? Ha? Menurut kita ini, kega mega, tello'e ga kira-kira mega atau tauwe mega? Kita sepakat bahwa yang paling banyak adalah telur. Jadi megangngi tello'e na tauwe. Nasaba megangngi tello'e na tauwe berarti secara logika engka maneng taruntu. Pasti engka maneng taruntu. Kenapa? Megangngi tello'e na tauwe. Seandainya tauwe mega na tello'e, berarti ada yang dapat, ada tidak. Nasaba megangngi tello'e daripada tauwe, maka insya Allah engka maneng matu taruntu tello. Oleh karena itu, paringerrangki, aja lalo tallagaiwi. Ini sering saya sampaikan, jamaah dimuliakan Allah. Magai? Iyaro yakkattai engka hadir ilalenna iwenniwe untuk sappa barakka. Tabe, sininna anu yallagaiye lennye barakkana. Jadi ko meki pabbarakkai telloe, aja tallagaiwi. Jadi sekali lagi saya sampaikan kepada kita semua, khususnya idi ananae. Tapi mega toje kajajiang tania anana, anana maceppi. Iyaro mega mappammula. Sininna ata mateppana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir. Sebenarnya, iyako persoalan maulid mi bicara, sitongenna purani tu mammaulu. Kenapa Ustaz katakan makkeda puraki mammaulu? Aga denre narampengekki ustazta, sitongenna iyanatu yaseng maulu. Jadi sitongeng-tongenna yasengnge maulu, aga denre narampengekki silessuretta, ustaz yang membacakan tadi sirah nabawi, iyanatu yaseng maulu sitongenna, jamaah dimuliakan Allah. Makanya untuk kesempatan ini, melo maccedde tamba-tambaiwi aga narampengekki denre ustazta. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam ini, Bapak Ibu, tellu passaleng melo urampengekki. Mudah-mudahan Allah memberikan kita waktu yang cukup, insya Allah. Yang pertama, passaleng wettu de'napa najaji Nabitta. Yang kedua, wettu melona jaji. Yang ketiga, wettu melona mate. Jadi, passaleng wettu melona jaji, de'pa najaji Nabitta, melona jaji sibawa lisunna ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyana tellu passaleng, insya Allah, melo wala pallisa ada ilalenna kesempatangnge. Dalam salah satu riwayat dijelaskan, jauh sebelum alam ini diciptakan Allah. Oh, pammula pole yase yolo. Jauh sebelum alam ini diciptakan Allah, engka memenni tu napancaji Puang Allah Ta'ala riasengnge Nurun Muhammad. Makanya waktu Nabi ditanya oleh salah seorang sahabat yang bernama Jabir, makkedai Jabir, "Ya Rasulullah, e surona Puang Allah Ta'ala, awwalu ma khalaqallah, aga mula-mula napancaji Puang Allah Ta'ala?" Aga naseng Nabitta, "Nurun nabiyuka, tajanna nabimmu riasengnge Nurun Muhammad." Iyatonaro Nurun Muhammad, Bapak Ibu, mancaji saba ancajingenna sininna sewa-sewae. Makanya dalam hadis qudsi, narampai Puang Allah Ta'ala makkada, "Khalaqtukal asya'a li ajlika." Upancaji sewa-sewai Muhammad nasaba iko. Makanya segala sesuatu tercipta menurut hakikatna, pole ko manengngi tajanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makanya Bapak Ibu, seddi paddissengeng maraja. Kalau ada di antara jamaah sisapaki yasengnge anre, misalnya sisapaki telloe, yakko manreki tello alergiki, sisapaki siddi makanan, makkedai gurutta anre mui tu agagae, tapi tabaca ilaleng atitta makkada, pole okko ko Nuru Muhammad ripancaji. Jadi metta ilaleng atitta, nappagguru-gurutta makkada, pole okko ko Nuru Muhammad ripancaji, iya pole ko matokka Nuru Muhammad ripancaji. Maka insya Allah aga manre de nakkasola ri alemu, aga manre mancaji pabburai ri watakkalemu. Kemudian lanjutan hadis qudsi, "Wa khalaqtuka li ajli," upancajiku Muhammad nasaba iya. Ipancaji sewa-sewae nasaba Muhammad, ipancaji Muhammad nasaba Puang Allah Ta'ala. Makanya Bapak Ibu, iyetu Puang Allah Ta'ala siba Nabi Muhammad de nassarang. Makanya, iyetu sahadatta makkukkuewe iyanatu cocok. Siapa tahu Bapak Ibu engka tareka, engka alira, engka pahang, narubai tu sahadae, aja lalo na to mateppa. Makkuani tu sahadae, lino ahera de nassarangnge tu. Asyhadu alla ilaha illallah, tette i sambungenna, tette i pasangenna, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Makanya tomatoakku yang ke hadir, secara pribadi, itu yakko engka tau molli ka mappakkarawa. Karena engka adette di Ogie yaseng mappakkarawa. Tabe, yakko engka iya tau molli ka mappakkarawa, aga ubaca? Sahada ubaca. Manengka sahada tabaca, Ustaz? Tabe, itu sahada e de nengka nassarang. Lino ahera de nassarangngi. Asyhadu alla ilaha illallah, tette i sambungenna, tette i pasangenna, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Makanya ko iya mappakkarawa, sahada usuro bacai bottingnge. Usuro botting burane bacai, asyhadu alla ilaha illallah, usuro benena lanjukkangngi, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mappakkuri caraku mappakkarawa. Alhamdulillah, iye caraku mappakkarawa mabbarakka. Maewakka na mabbarakka. Saya sudah keliling di Sulawesi Selatan. Macenne naiya Bapak Ibu yunda mappakkarawa. Alhamdulillah, iyaro caraku mappakkarawa mabbarakka. Maewakka na mabbarakka. Nasaba sininna tau pura upakkarawa, alhamdulillah, de topa gaga massarang iye sipojie gangka makkukkuewe. Makanya tapake ro yasengnge sahada. Jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai Fatimah, natanaiwi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "E surona Puang Allah Ta'ala, kenroki siruntu matu ku ahera?" Makkedai Nabitta, "Sappaka na ri padang mahsyar. Iyako de uruntuki, kenroki usappa? Sappaka na ri timbangenna amalae. Iyako de uruntuki mbo, kenroki usappa?" Makkedai Nabitta, "Sappaka na ri aletengngi siratal mustaqim. Iyako de uruntuki, kenroki usappa?" Makkedai Nabitta, "Sappai na Puang Allah Ta'ala. Iyako muruntu i Puang Allah Ta'ala, muruntu tona tu. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." De nassarangngi Bapak Ibu lino lettu ri esso ri monrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah. Selanjutnya, iyaro Nur Muhammad, nasaba meloi Puangnge pancaji ko lino, apa yang terjadi hadirin sekalian? Tamai ri watakkalena neneta Adam. Kenre monro, okke alekke'na. Iyaro neneta Nabi Adam macinnai mitai Nur Muhammad, gangkanna millau doangngi ri Puang Allah Ta'ala supaya Nur Muhammad itarek ko yolona bara nitai Nur Muhammad. Doanya diterima oleh Allah. Ternyata kenre monro, okko linrona. Desi naitai, millau doassi ri Puang Allah Ta'ala, Magai melo ladde'i Nabi Adam mita yasengnge Nur Muhammad. Apa yang terjadi? Dengan izin Allah, iyaro Nur Muhammad mattajalli, kenre mattajalli, okkoi kanukunna neneta Nabi Adam. Onro maladde'na mario neneta Nabi Adam, nabauwi kanukunna, nappa nassapuang okko matanna. Makanya Bapak Ibu tabe maraja. Ada hikmah yang bisa kita ambil di sini. Ketika Bapak Ibu mendengarkan panggilan azan, makkedai pabbangnge, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ketika azan mengucapkan yang demikian, makkeda magai, nakkelorengngi Nabitta, ripasiruntu indo limae, nainappa iwerrung, nappa yassapuang okko matae. Aga bacana? Maponco bacana. Makkedai bacana, "Marhaban bika ya habibi, qurrata aini ya Rasulullah." Nigi-nigi pannennungeng mappakkoro, de nakennai abutangeng gangka lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Barakka'na jamaah dimuliakan Allah. Tapi ternyata mega tau de nisseng mabberrungnge. Utanaiki, macca mokki gaji mabberrung? Macca? Tabe, iyako mabberrukki, aga tapake? Iyako to mabberrung tu inge'i ipake. Tania sumpang ipake mabberrung. Inge tu ipake. Ustaz, manengka inge ipake mabberrung? Nasaba itu yasengnge inge de nakenna belle. Atau biasa ki runtu inge mabbelle? Ka de nakenna belle itu inge e, aga pale mabbelle? Sumpangnge, maggosip mabbelle, dan seterusnya. Makanya ko meloki pabbarakka seddi aga-aga, narekko mabberruki aja na sumpamu mufake, tapi ingetta ipake mabberru, maka insya Allah mabbarakkai jamaah dimuliakan Allah. Selanjutnya, saya ringkas ini. Iyaro Nur Muhammad lette, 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 lette matteru. Wa taqabbaluka fis sajidin. Sininna tau purae nonroi Nur Muhammad, tau sujud maneng, tau kanja maneng, tau matoakku ke hadir. Meloni Puangnge pajaji ko lino. Iyaro Nur Muhammad tame ri siddie kallolo. Engka ri watakkalena ero kalloloe. Niga kallolo? Asenna ero kalloloe Abdullah. Iyaro Abdullah, iyanaro napilih Puang Allah Ta'ala di antara sekian banyak manusia waktu itu. Iyanaro Abdullah melo ifile mancaji ambo'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makanya Nur Muhammad leppangi ri watakkalena Abdullah. Apa yang terjadi? Sininna tau mitengngi Abdullah tergila-gila maneng. Magi na tergila-gila te miti Abdullah? Pengaruhna Nur Muhammad ilalenna watakkalena. Bahkan banyak wanita pada waktu itu menawarkan dirinya untuk bermalam, untuk tidur dengan Abdullah. Kenapa? Melo palette'i Nur Muhammad ilalenna watakkalena. Dengan izin Allah, engka siddi makkunrai. Asenna ero makkunrai Siti Aminah. Mite Abdullah. Iyaro nitana Abdullah langsung jatuh hati. Jokke makkutana ri siddi to acca. Engka kallolo uruntu magama, kallolo pakkareso, kallolo malempu, maccayya rupanna. Makkeda iyaro to nonroi makkutana Siti Aminah, iyanatu tau melo ipancaji ambo'na Nabi paccappurengnge. Iyanatu taunna. Makkeda Aminah, macinnaka usedding iya mancaji indo'na Nabi paccappurengnge. Apa yang terjadi? Dengan izin Allah, di antara sekian banyak wanita waktu itu, niga napilih Puang Allah Ta'ala melo ipancaji indo'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam? Ternyata yang dipilih Allah, pangulutta Siti Aminah. Tabe, uringkasi, sialani pangulutta Siti Aminah sibawa pangulutta Abdullah. Magai meloni ipajaji Nabitta ko lino. Iyaro sialana pangulutta Abdullah sibawa Siti Aminah, meloni pajaji Puang Allah Ta'ala Nabitta, maka Nur Muhammad engka ko watakkalena Abdullah lette muttama ri parimananna Siti Aminah. Mattampu Siti Aminah. Mattampu'na Siti Aminah, mate Abdullah. Magi na mate Abdullah? Magi na mate Abdullah? Leppe'ni tugasna Abdullah mancaji ambo'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Leppe'i tugasna, jamaah dimuliakan. Magai? Nasaba iyaro Nabitta de memetto nawedding genne dua. Aja na malampe pembahasakku. Yasengnge Nabitta messi ciddi mettomi. Makanya wettunna jaji Nabitta mate indo'na. Jaji itu Nabitta sitongenna tau de gaga silessurenna. Engka ambo'na, engka indo'na, engka nenena, engka benena, engka ana'na. Tapi silessurenna de gaga. De metto nawedding engka silessurenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu. Tetapi engka nengka wettu nakkeda Nabitta, napodangngi sahaba'na, "Ana mustaqum bi ikhwani, saya rindu dengan saudaraku." Makkedai sahaba'na Nabitta, "Alasta ikhwanik ya Rasulullah? Bukankah kami semua ini adalah saudaramu?" Kata Nabi, "La, bukan. Antum ashabi, kalian semua adalah sahabatku." Niga napale silessuretta isurona Puang Allah Ta'ala? Makkedai Nabitta, "Iriya silessurekku, lam yarauni wa amana bi." Tau de'e nengka nitaka namateppa lao riya, iyanaro iya silessurekku. Kira-kira kegana nakenna adanna Nabitta? De nengka nite Nabitta, de nengka nasipaccurita Nabitta, de nengka nasijokkang Nabitta, namateppa lao ri Nabitta, iyanatu tau silessureng Nabitta. Saya sangat yakin idi maneng nakenna. De nengka tite Nabitta, de nengka sijokkang Nabitta, bahkan bermimpi ketemu Nabi tidak pernah, tapi mateppaki ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, maka idi'na tau mancaji silessurenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ini secara hakikat, jamaah dimuliakan Allah. Kemudian, iyaro lette'na tajangnge ko watakkalena Siti Aminah, mattampu Siti Aminah mate Abdullah. Iyaro Siti Aminah mattampu beda dengan wanita pada umumnya. Iyaro Siti Aminah mattampu de nengka namasessa. Makanya makkeda gurutta, iko makkunraie, iyako mattampuko nateako masessa. Aga nappagguru gurutta? Tabaca lalo iye akhir surah Al-Baqarah. Iyako de utassala, ayat 285. Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun, kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Iyanaro tabaca di makkunraie narekko tissengngi aleta monro dara. Jadi ko engka makkunrai nissenni ale makkedae, mattampu na iye, magai terlambat macarepa, dan seterusnya. Narekko tissenni aleta mattampu, tungke-tungke purata massempajang, takarawi tamputta, nappa tabaci ro ayae, insya Allah de tamasessa salama mattampuki tomatoakku engkae. Bahkan ya luar biasa, de nakennaki angidengeng talliwe-liwe. Nasaba itu panrasai makkunrai makkukkue mangidengnge. Engka makkunrai podangnga makkeda, iya naseng Ustaz, ugampangemmi tu naseng yaseng memmana. Siaga to naseng matanre sijangnga mapeddi, Ustaz. Matanre dua jangnga mapeddi, ko meka memmana. Tapi iyaro naseng panrasaka Ustaz yasengngi mangideng. Bukan me naseng ta 20, 30, 40 mangideng. Bahkan engka makkunrai ko mangidengngi, iyapa napaja mangideng narekko pura memmana, jamaah dimuliakan Allah. Tabe maraja, iyako engka makkunrai mappakkoro modele'na, iyanaro ayat tabaca, narekko tisseng aleta monro dara, mamasi Puang Allah Ta'ala, de nakennaki angidengeng talliwe-liwe. Nasaba ko talliwe-liwe i mangideng makkunraie, biasa napanrasa lakkainna. Tabe, dua tellu iya uwita makkunrai talliwe-liwe mangideng. Engka makkunrai mangideng, istilana mangideng lemari. Kiasa mangideng lemari. Iyapa namanyameng nyawana, iyako menre lakkainna ko coppo'na lemarie. Iyana yaseng mangideng lemari napanrasa lakkainna. Tabe, iyanaro denre ayat tabaca. Amanar rasulu lettu cappa'na, dengan izin Allah, de nakennaki angidengeng talliwe-liwe. Kemudian, iyaro Siti Aminah, Meloni jajiangngi Nabitta. Meloni memmana Siti Aminah, jamaah dimuliakan Allah. Engkai Jibril lokko Siti Aminah. "E Aminah, meloko tu jajiangngi surona Puang Allah Ta'ala. Na ilalenna makkukkuewe engka mubaca." Jadi itu Siti Aminah deni mana bawang. Engka aga-aga isuro bacai tomatoakku engkae hadir. Dengan izin Allah, purana mona baca Siti Aminah iyaro ipagguruangngi ko Jibrilu, dengan izin Allah, jaji toni Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makanya idi makkunraie, yakko meloki memmana, taseddi makkedai macawe na memmana, tori tabaca ro nappagguruangnge Jibril. Iye Bapak Ibu e, alhamdulillah, dua telluni ya tau upakeang. Pernah terjadi Bapak Ibu, ada telepon dari Bone. Mattelpon kira-kira jam 8 pagi. Nasa tabe na Ustaz, kebetulan makkuke Ustaz e melo ioperasi beneku. Maka tette siani operasi. Nasa tette 11 wite jangi nappa tette 8. Maka ka aga parellutta? Nasengka tu biasa paddoangeng, nappagguruang Jibril okko indo'na Nabitta wettunna melo yemmanaka Nabitta. Melo jajiang Nabitta malomo Sitti Aminah memmana. Kuwedding naseng Ustaz, tabacaing kasi beneku iyaro. Makkadaka alaki wae karena saya tinggal di Tete Aji, dia tinggal di Bone. Alaki wae, nappa tala HP-ta, tapaddeppe ko wae, tapi aja tapacuru'i. Ko pacuru masola tu HP-mu. Dengan izin Allah, saya baca jamaah dimuliakan Allah. Pura ubaca, maka tapinungenni beneta. Dengan izin Allah, istrinya melahirkan tanpa dioperasi, tomatoakku yang ke hadir. Utanaiki, Bu, upagguruakki bacana? Upagguruki? Tabe a, taddampengka, cicami ubaca di, de upagenna kedua. Taccicami tu ubaca iya, jadi pakanjaki kalingana. Makkedai bacana, Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Tapala mo iyaro? Bahaya tu ko de tapala iyaro. Iya ko puraki mabbismillah tabacani. Makkedai bacana, "U'idzuhu bil wahidis samad min syarri kulli dzi hasadin." Tapalani? Sabbarani. Nasaba cicami upakkoli. We Ustaz, melo ladde apa ka kasi missengnge tu? Kebetulan mattampu anakku atau iya mattampu Ustaz e. Ah, tabe, magampang iruntu iro baca-bacae. Engka ko barasanjie. Jadi ko selesai matu acarae, na ditopa malala wenni jokkani bolana Pak Imam. Alaki barasanjinna. Kenro ko barasanjie, halaman 18. Iye, de tu gaga ilalenna barasanjie dalam kurung. De gaga i dalam kurung okko tu, lai kurung okko tu sangadinni ro bacae. Itu terdapat pada halaman 18. We, engka to ibu-ibu makkeda, "Ustaz, aja na mupagguru ka iya mappakkoro, Ustaz. Ka magai nasa mupagguru ka de tule mapalai. Cauna makkapala. Allah, cauni makkapala, de pernah cau memmana." Jaji ero nakkutana, pekkogi carai Ustaz, malomoki memmana na degai baca. Makanja ibu e. Tengkalingi di makkunrai e, makanja iye, malomoki memmana, Bu, na degai baca. Tengkalingini, Bu, upagguruki tania baca iye. Iya ko tissenni aleta, Bu, melo memmana. Pekkogi careta missengngi aleta memmana? Pertama, macawe'ni taksiranna doktoro'e. Karena itu taksiran dari dokter itu tidak jauh dari situ. Kemudian, iyaro tamputta mariawa-riawani. Iya ko engka tau mariawa-riawani rita tampu'na, nononi rita, macawe'ni tu memmana. Iya ko tissenni aleta macawe memmana, Bu, tabe a, tagorai lakkaitta okko muru pabburana. Tagorai lakkaitta, "Oh, bapakna." Iye, "Addeppe ko jolo." Maddeppe lakkaitta. Iya ko maddeppe lakkaitta tabici'i. Tengkalingi, Bu, pabbici'na, iya tabicikeng lakkaitta. Tapodangi lakkaitta makkada, "Oh, bapakna, tamako celle-cellengi anakmu." Ah? Tapalani bacana, Bu? Tapalani? Idi buranewe tapahang ya, tania tu mate ifaki di, aja kama salah pahang ki ye. Aja kama salah, nasaba mega tu tau salah pahang. Kan de nawedding upatterusaki bapak idi banna pahang, tasurai lakkaitta bu cellengi anakna. Ini adalah ilmu leluhur dan tidak menutup kemungkinan ada yang sudah pakai di sini. Nulle engka pake iya gagawe. Iyena aga-aga tomatoakku engke hadi, makkeda iyaro tauwe koro bali bola, luar biasa naseng itu gagae, Ustaz. Bayangkan, anak-anak ampara, istilahta di sunre, sunre nanae makkue. Tappa ibici tomatoanna, makkeda tamako cellengi anakmu, dengan izin Allah, anak itu keluar tanpa dioperasi, tomatoakku engke hadi. Tapahammo kira-kira? Oke, alhamdulillah, semoga to tu makura pahang. Kemudian, jaji Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iyaro jajinna Nabitta, iyaro nenena Nabitta yasengnge Abdul Muttalib. Natiwi i appona ko Ka'bae. Ternyata iyaro sudutna Ka'bae manenna. Manenna maneng tu sudutna Ka'bae. Sudut pertama, aga naseng? Makkeda sudut pertama, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabum mubin." Ini terdapat pada surah Al-Maidah ayat 15. Sudut yang kedua, aga naseng? "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu," lettu capa'na. Ini terdapat pada surah At-Taubah ayat 128 dan 29. Kemudian sudut yang ketiga. Aga naseng sudut yang ketiga? "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Ini terdapat dalam surah Al-Isra ayat 81. Kemudian sudut yang keempat, aga naseng? "Ya ayyuhan nabi, inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira." Ini terdapat dalam surah Al-Ahzab ayat 45. Nigi-nigi baca iye, narekko lette bolai. Jadi, ko engka tau lette bola, sudut pertama, iyanaro denre nabaca surah Al-Maidah ayat 15, kemudian sudut yang kedua, surah At-Taubah ayat 28, 29, 128, 129, kemudian sudut yang ketiga, surah Al-Isra ayat 81, kemudian sudut yang keempat, surah Al-Ahzab ayat 40. Iyaro nabaca, mamasi Puang Allah Ta'ala, narekko manrai apie ko tu kampongnge, maka insya Allah ipassalama itu bolana pole ri anre apie, tomatoakku engke hadi. Dan ini sudah banyak yang buktikan, tomatoakku engke hadi. We Ustaz, wettukku lette bola iya, tania itu baca, bahkan degaga baca-bacaku. Ko wettutta lette bola, na tania iro tabaca, lette bola siki pemang. Insya Allah tabacani ro ko sudutna, mamasi Puang Allah Ta'ala, mabbarakka itu bolae, tomatoakku engke hadi. Kemudian, Nabitta niga aseng iwerengngi? Ternyata iwerengngi aseng Muhammad. Iyaro Muhammad depa gaga tau punna aseng Muhammad yolona iyaro, sangadinna Nabitta. Tabe, ah. Tapi Ustaz, okko lalenna Korangnge, magi nakkeda Muhammad? Makkedami lalenna Korangnge, "Min ba'dismuhu Ahmad." Engka matu nabi paccappureng munrinna iya naseng Nabi Isa, asenna Ahmad. Tapi jaji Nabitta asenna Muhammad, made to makkeda Ahmad, tabe. Iyaro yasengnge Ahmad, iyanatu mancaji sifa ri Muhammad. Jadi sifa'na tu Muhammad Ahmad. Makanya Bapak Ibu, tabe. Ko lettuki bolata, alaki palopeng. Nappaki maroki, aga yoki, oki gare Muhammad. Mim, nappa ha, nappa mim, nappa dalang. Kan makkeda dibacana Muhammad, mim, nappa ha, nappa mim, nappa dalang. Iya ko purai toki makkuaro, tappatettongi gare. Ka de' nengka tapatettongi salamaie. Iyako mitaki tulisan Muhammad, ka de' nengka natettong Muhammad. De' nengka tacoba-coba gare ko purai toki tapatettongi makkue. Nappa tatangnga. Kira-kira bentuk aga ero? Ha? Iyako purai toki Muhammad ipatettongi, tabayangka gare. Bentuk aga ero kira-kira? Mabbentuk aga ero kita ro? Mim, ha, mim, dalang. Iyako ipatettongi makkue, kira-kira mabbentuk aga? Ternyata bentukna bentuk tau. Tabe a, ya upapahangi kie. Itu yasengnge Ahmad, iyanatu mancaji sipa ri Muhammad. Itu yasengnge Ahmad, alifu tettong, ha roko, mim suju, dala tudang. Jadi yasengnge Ahmad sempajang. Jadi itu yasengnge Muhammad passempajang. Sisapi pakoli. Itu yasengnge Muhammad passempajang. Iyako maseng alemu umma'na Muhammad, de' nawedding de', harus massempajakko. Tabe. De'ga jero nengka tapikkiriki ko massempajakki? Kira-kira ko massempajakki tu, Bu, marokiki tu sebenarnya. Makanya de' nattama tu suruga ko de'ga asenna taroki koro. Assempajang no gare tenna maroki ko. De'ga ro nengka tabayangkan ari kedua iya di. Iya ko to massempajang tu to maroki. Makanya makkeda gurutta, de' muattama na suruga narekko de'gaga asemmu taroki ko suruga. Pekogi carana assempajakki, jamaah dimuliakan Allah. Dan ini intinya. Yakko engka to massempajang, na makanja sempajanna, messi silaong yasengnge ampe. Tabe, seluruh agama natongko'e langi, engkaga cau kanjai kedo-kedona sempajang? Tabe, tettongngi, aga sanna ko tettong? Tettokki makkeda asenna mappakaraja. Makanya ko tudakki, tappa engka misalnya Pak Bupati, Gubernur, tappa tettokki magai mappakaraja. To massalawa denre, wettunna pabbarasanji to tetto. Magai tappuasenna Nabitta, to massalawa maneng ko Nabitta. Tanda mappakaraja. Jadi tetto mappakaraja. Roko mappakalebbi. Suju mappakatuna ale. Tudang mappakeda tapahang ya, tapahang gerakanna sempajangnge. Tettong mappakaraja, roko mappakalebbi, suju mappakatuna ale, tudang mappakeda. Utanaiki, engkaga sipa cau kanja iye? Sapani sipa ko lino, engkaga sipa ko lino cau kanja iye pae? Mappakaraja, mappakalebbi, mappakatuna ale, mappakkeada. Ternyata de' nagaga sipa cau kanja iye appae. Dan itu ada pada diri orang-orang yang melaksanakan sholat. Makanya passempajangnge, mo sogi, passempajangnge, mo matanre pangka'na, tette'i makanja ko padanna rupa tau. Tidak ada yang namanya kesombongan. Kenapa? Nabolaiwi yasengnge appakatuna ale tomatoakku yang ke hadir, subhanallah. Jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah. Kemudian, terakhir, kita masuk ke pembahasan terakhir. Aja no bahas maneng ero, Bapak Ibu, umur sekian, makkampi bembe umur sekian, dan seterusnya. Tabe. Wettu melona lisu Nabitta ri pammasena Puang Allah Ta'ala, aga napigau? Itu Nabitta wettu namelo mate, millai wae. Wae itu nilo Nabitta wettu namelo mate. Napodangngi benena, "Ya Aisyah, tapaddapperekka ndi wae." Ipaddappereng Nabitta wae. Iyaro Nabitta wettunna ipaddappereng wae, napatamai limanna koro wae. Nappa nagetteng limanna Nabitta, nasapi rupanna. Wettu nasapunna rupanna Nabitta, engka nabaca. Tengkalingi bacana. "Allahumma hawwin alayya fi sakaratil maut." Sisapi pakkoling, iya nabaca Nabitta. "Allahumma hawwin alayya fi sakaratil maut." Iyaro ibaca untuk aleta. Tapi ko mancaji imakki, de' noddingngi ribaca ro. Iyako imakki. Ka biasa tu imangnge ro nabaca. Iyako to mancaji imang, na iteppu. Nasaba ku makkadaki alayya, aleta mitu tillau doangang. De tillau doangngi jamaata, akkadaki, "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut." Iya tosi narekko loki mita tau malasa. Siapa tau engka sahabatta malasa atau keluargata malasa, natitai makkedai, kira-kira macawe-cawe ni. Tabacai makkeda, "Allahumma hawwin ala." Sisepi pakoli, "Allahumma hawwin ala." Iteppu asenna. Niga asenna ero tau malasae, nappa tapatterru fi sakaratil maut. Tapi iyepa tabacai narekko tissa makkedai macawe-cawe ni. Ustaz, pekkogi carata missengngi makkeda macawe ni te melo mate? Magampang. Tanra-tanrana to melo mate, ah? Satu, iya nengka tau malasa turi titti lo abio aja musalaiwi. Ketika ada orang sakit selalu miring ke kiri, aja na musalai, de tu nametta na mate. Magai? Itu yasengnge ati, dua jari di bawah susu kiri. Dua jari masuk ke dalam, itulah hati. Jaji nigi-nigi tau malasa tenre'i atinna, makkeda gurutta aja na musalaiwi, tanra amateang itu. Jadi ketika ada orang sakit selalu miring ke kiri, aja na tasalai, seddi tanra amateang. Satu. Yang kedua, yakko engka tau malasa, de nakedo isa matanna. Perhatikan ini biji matanya ini. Kalau ada orang sakit, tidak goyang-goyang lagi biji matanya, itu tanda kematian. Namo pekko ladde'na lasanna tauwe, nakkedo-kedo mopa mita isa matanna, depa tu. Tapi ko dena nakedo isa matanna, macawe ni. Tapahangi, saba biasa to tu engka anak-anak kecolongan, lokko masa, ai de topa je namarigaga, madde, madde na mate makna monri. Kemudian yang ketiga, aga tanra-tanra amateng, yakko engka tau malasa, takarawi wettanna. Ikarawi wettanna. Aga gunana, Ustaz? Itenre-tenre i cedde. Itenre-tenre i no. Magi ni tenre? Melo iparessa makkeda matedde ga atau mapeca. Iyako melo tu te mati, matedde wettanna pada batue. De mulle tenrei. Ina tu yaseng batu lappa. Jadi ko engka tau malasa mutanre, mukarawa wettanna, mutanre-tanre di cedde, na matedde pada batue, tedde'na wettanna, aja na musalaiwi tau matakkung ke, macawe ini tu lisu ri pammasena Fuang. Utanaiki gare, paressa gare wettatta, de to ga matedde. De to ga matedde wettatta. Tetapi yang paling inti ini, seluruh yang paling inti ini, de tu gaga cau yasengnge nyawa. Yakko ina tu nyawai bermasalah, dena tu nametta tauwe, jamaah dimuliakan Allah, ko lino. Pekkogi carana? Yakko misalnya bapak ibu makkeda, "Wi, majau sedding." Ka biasa tu majata sedding. Ko meloki misseng aleta makkedai macawe ka iye, yakko misalnya seddi wettu majata sedding atau maga, taparessa iye massu muttamae. Kan ada angin yang keluar ini, ada angin keluar. Ketika angin itu terasa dingin seperti AC, ketika angin yang keluar di sini terasa seperti AC, itu tanda kematian. Mopi ko ladde'na lasatta. Nah, tapakkoi, "Wih, mapella mopi sedding." Tapi ko padani cekke'na AC we, hembusannya itu, hembusan anginnya seperti AC. Ai, macawe ni tu tau matakkung ke hadi. Amu tu tau malasai makku mato tu, jamaah dimuliakan Allah. Makanya pernah terjadi beberapa tahun yang lalu, Bapak Ibu, kebetulan saya security di kantor Bulog Sidrap. Jadi ya, Bapak Ibu, pura ka mancaji security. Iyaro security sebenarnya bahasa keren, bahasa sitongenna sappang. Yasengngi sappang sampai mati tidak naik pangkat. Makanya pajaka mancaji sappang. Lebbi ka 10 taung mancaji sappang, de nengka nenre pangkatku. Tabe, saya pulang dari kantor, ingin ke rumah Katiti Aji. Allah, engka tahang ko tujunna jangkotae. We, ustaz, ustaz, leppaki yolo. Magi, Pung Aji? Tamaki gare mite ustaz matuakku. Ka magi naseng we ustaz? Siangessoni kasi naseng masaro lasa. Tamaka mitai. Lao jelli-jelling katikku ilala. Mappanguji ye. Mappanguji ye. Tapi de upodangngi. Makkaka, Pung Aji, nasedde Usta, tadoa-doangngi Usta. Kabba Pung Aji, alenni pale wae. Nalenna wae. Iyaro iya doa-doangngi tania paddoangeng madising ubacangngi. Paddoangeng mate. Allahumma hawwin ala, uteppu yasenna, fi sakaratil maut. Ka Pung Aji, tapinungeng gare. Purana ninu, we, tappa makanja tappana, makanja irita tappana, tappa makanja ni irita, dena namausi tennang. Maka i, macawi i, macawi. Tabe Pung Aji, mapparmisi ka, kan majai kong kakak corona mate. Terpaksa ka, Pung Aji, mapparmisi ka yolo. We Ustaz, maka boy palla keluarga. We Pung Aji aja na utajeng. Lau ganrusu motorokku lo Tete Aji. Makanja lettukku bolai, tappa engka pangoto Avanza cella. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tamaki nasedde Ustaz, aja na utama. Melo ka makkutana Ustaz. Idi ga pole Pangkajene? Maka iya, iya. Idi ga nange leppang koro jangkotae. Dua-duangngi ro tau malasai madising idi. Maka iya, iya. Itu tau malasai tadoddongi madising matai. Yassuro molli ko makkukuewe. Abala aloppo nai. Kaka e tarungku ka matu ya iye. Pasti tarungku ka magai. Nasengi kapa ya ampune jamaah dimuliakan Allah. Makanya saya sampaikan kepada seluruh jamaah, tidak menutup kemungkinan kita akan diperhadapkan dengan kasus seperti ini. Kalau kita diperhadapkan dengan kasus seperti ini, jangan panik, tamatakkung ke hadi, bacalah doa yang diajarkan oleh Nabi. Allahumma hawwin ala, tateppi asenna iro tau malasai, talanjutkan fi sakaratil maut. Untuk kita pribadi, Allahumma hawwin alayya fi sakaratil maut. Semoga apa yang kami sampaikan malam ini berkah dan kita akhiri bersama-sama kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ya Allah, jadikanlah pertemuan kami malam ini sebagai pertemuan yang Engkau ridhai, dan jadikan perpisahan kami sebentar ini perpisahan yang membawa keberkahan. Allahumma ya Allah, janganlah Engkau gelincirkan hati kami setelah Engkau beri petunjuk, karena tiada yang beri petunjuk kecuali hanya Engkau, ya Allah. Allahumma ya Allah, jadikanlah akhlak kami seperti akhlak Rasul-Mu, Nabi-Mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.